Bana betu bananga tuli kumukanda wa kulondolola mwibiji chapitre wa mwanda muteketa verse wa mwibiji kudi verse wa jikumi ni mwitano. Tuli tubala mujine ja mukalenga Yesu Kristo. L'Éternel apparut à Salomon pendant la nuit et lui dit: j'exauce ta prière et j'ai choisi ces lieux comme la maison où l'on devrait m'offrir des sacrifices. Quand je fermerai les ciels et qu'il n'y aura point de pluie, et quand j'ordonnerai aux sauterelles de consumer les pays, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, j'exaucerai des ciels et je lui pardonnerai son péché. Et je guérirai son pays. Mes yeux seront ouvertes désormais et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Alléluia. Bana betu bananga mujindemu tutoglome ya nzambi. Baba muchikondo chonso nzambi tudibule kuchisamba chenda. Nzambi tudibule kudibana bendi. Jitu kweji Solomon mwana kwenze milambo minena mwimana kumpala kwa Yeho. Mubikile julu jimuitaba. Ni nzambi kuweka ba kumwanda mu kutulu twen. Nzambi jo amile Solomon njimuvo disambile jeb. Kadi kujimalu manena anji inteka kumpala kweba. Angenz buchimani shilu chinji inteka kumpala kweba Solomon. Mume kaya di nzambi mwambile. Njomeni j'exauce ta prière. Chintu cha kumpala nzambi tumva masambila. Nzambi tonda muno kumasambila. Jiba chisamba cha nzambi chisemene kumpala kwa nzambi chijuhwekeshe chikebampala wa nzambi. Nzambi yomeni njimumva. Ujwambila Salomon na sheme mukanga julu meme Yehowa ki muntu mo kukanga julu to bantu mukanga julu to me nzambi jukanga julu meni binga kanga julu mfula kayilokatu binga kanga julu bana betu kakwene muntu mo kukangula hakadi nzambi mukanga tu bol kujimalo mo kwenze mu bantu mashilanga ba mo kanga bibi ya prison mo kanga ku maternité mo kanga hôpital mais julu kama tu dikangatu. C'est pourquoi dit tu dis pète le mot prison wakaba ku sokanzami usokanzami Bible jua mani bibi ya prison bya kakanguka bana betu na shaba mani kudichu kai jibu tu sokanzambi nzambi lutumvwila ni nzambi kene kulatu nzambi jabui botu jibu di Solomon sokanzambi nzambi mani Solomon ngakumvwichi Solomon to bena kasai ben RDC bulaba bushim butu tulonda na shimutu heta kumwakula shimutu heta kumwakulu mechitu tukwambile ni nzambi ujabu iba kumva bwali bwebe ni nzambi tu imanyika chiwo ujua mani hanga kanga julu meme kukanga ni julu ujumu kukanga julu jano nzambi ujua hanga benga kulo keshamvula mejiba di chisamba chanyi chichumvo didani chimbikil chintendelele Alléluia. Vraiment nzambi mwimpa bikole nzambi mulengela ujua mbili bino ambikile Solomon na sheme mukanga julu et quand j'enverrai même la peste parmi mon peuple bionse bibilwa tumtembela mbalanga kona verise nzambi jini buko keshi bakubye manyika udo hanga tumachuhu na chokolera na disamakai na sida tetu babikila nzambi jutumvwile. C'est pourquoi nous avons pas de bakash kanu chini kanu zakaditu muchubu buchosi mwakumweka kumpala kwenu soka nzambi hatukai mu distraction ke banzambi tendela na nzambi bikila nzambi kene kuloto nzambi tabui wakutumvwila jibali tutushala muchu wa moyi twela ngane menjini mu menjie tumo kweta solution mu menjie tukota solution tu mu menjia bu muntu kweta kweta kwa chetu mais jibali tutoye mena nzambi chini sanga chini mfumo wa litungo ya RDC ujuwe mana wambani nzambi wa mujulu to kushidi nkwasa wa RDC lombo la kayeba bolo comme quoi reconnaître bunzambi kumushila mobo kumpala pourquoi pas nzambi na benwa kwenza bwalo nzambi na benwa kutsungira mushindu kai hi kala mfumo wa bitungo mu hatuko mu nkwasi to bantu ko bajimo kushia Yesu ushia nkwasi uheke mu shibabula ba kutusunyila mpinjeu chilombo president wa republique ushia nkwasi ama mukalenga soma mu nkwasi mpinje lelo bobena Kristo usana mwena Kristo baba mimi kujiko coronavirus
muntu shala bamani tusambile mumbazi muntu bekeni kusambila nzambi ukadwe nto hakamanga ukadwe nto sebyachana to njiba jakubikile julu njengamile bene Kristo hadi bamani tujini ngondo mushima wakubenga wiye ku eglise kinkwambani mukana mwe bamba mukanyi to kimba kanga mukana mwe bato kimba kanga binu bye bebo kuto hanshi kubikila nzambi to nzambi kena kuloto bana betu bananga hadi Solomo mubikila nzambi juhweka nzambi jubango kwamba jamba ja nzambi njojechi hangi kala mwakukanga me mukanga julu mvula ka yulokatu nenu bambikila njingunzula mvula na hweka me mutu machiyole me mutu manu chiyole me mankayanyi nzambi nzambi yomeni na shanga tuma mpasu chiyole cha mpasu matu bashala ko este tu mpasu mibwele ije to mbya majimi ije ni jikondo cha bankambo betu to kumvoni kwa gani mpasu ya mikumbi mumiso kwemu mije toni bya kuje babatu mishiba toni bantu nchihuhu me mubi ubionso yeho tonu mum hatu tumubikilo juhweka nweza bwalo jibu duchine we ukubenga kubikila nzambi kichile machudu wenza hadu tangila malo bana betu isalele muchihela kununga nabu kwenza bumpekatu kumpala kwa nzambi Biblia juwambani nzambi wakati manyoka nyoka yakadiba suma kadi nzambi yakufile solution papa mumalu nzambi kitufile solution wandekel utukudi nzambi nigablo mulumani mukaji solution wandekel utukudi nzambi mumajimbo kama solution mumaka kama solution mais solution utukudi nzambi oyi mukachi wakuteleja nzambi yakubeneshi jiba di muntu somba udo aju hingana wabani nzambi chini mwala mwenza nchingani muntu uri hingana kudi nzambi ujuke banzambi utendelela nzambi usoka nzambi ni nzambi ju mumvuila ni nzambi ju mwanda muno kikayi jitu kweji bansantu bonso mbele mukenshini katu sambilitu katu kungwijitu katu ichibwimbo makumi abilitu bwa kwa evite di sam kajimwena nkilisto chini mwakwenza nchingani kimba kwa shetani wako njeto kimba kwa chikondo cha kwenza mpekatu to mba kwa chikondo cha meditation weme chi jabu nduke manche peut-être duke ba moyi web ujo nduke ba moyi web sans le savoir quoi le moment to hina jabu nduke ba moba kai uri mo kuteke hash moba kai mo kushebela bali ba foaba mbese bo buchingani how ju weni moyi how ju ndonda chilo mo zela nzambe chingani ndusa lwa nzambe chana occasion yeyeo bwele munzu bumuheba to kubinu hash Daniel bakakanga mu bula baba Babylon bakamani muntu kabigeni nzambe tu mais Daniel wakaibi hash kutobinu mais fumu wetu wadi tungu ambeni njishe ba pasteur balomba nzambi kimukanga pasteur mukana to kimukanga mukana mwana wa nzambi to chitu chine na chine ngabe mwana wa nzambi timbakanga mukana mwebe bwana kusoka nzambi tu wetu mfumu mmanya nzambi wababulo kafumanya nzambi tu kadi wetu tetu mmanya nzambi ujuwambe ni soka nzambi bambi banzambi chuho chimana ujuwa nzambi duwa na shebinga atumasa mpasu ya mikumbi binga atumasa mpasu ya mikumbi biyo imokuda shechimeng kadi chisamba chichibikira jina chai cho chidi wekesh chika bampala wanyi njinchu mvwile ne njincha andamun malumane na atuto na muchinte jalelo malumane na adiban santu makuteleja mubisanji byabu byabinji jimbi bali batulonda mu Facebook bali batulonda mu internet bali batulonda ku radio mashilashilangana jilo jale jinda jalelo nzambi jukusamba ukari muchoka wamani jiji nkwata to bakafo muchihela mbavuka be batangire chi Moise mwezetu nzambi jwamira Moise enza nyoka wachamo cha mitako tego kulu bandisha nyoka kulu nyoki kwele wachamo cha mitako yosu basuboku dinyoka tangire kulu katangire mo buli musuboku diluyengu lwa nyoka to atangire kulu delu katone ni tuni mugwa bumuntu to katone nyoka wachamo cha mitako Moise to metujini jibendele jetu tetu mukalenga wetu tetu wakite bushobo kubanda kumuchimu cha makana mulama kuli misonsu isatu bunzambi mwase chifuru cha meba kwa mule malediction kwa mule chihuhu chonsu chimwagala chikwata bantu katataka hakadi bantu benda ni binsonji njinkwa me lekele binsonji bieba lekele muachi weba ambula mbesu weba tangile kumuchimu cha makana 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 tangile kumuchimu cha makana
tangina kumuchimu cha makana njinga balmone to balmone to bakashi tangina kumuchimu cha makana kutangi kubihuhu kutangi kumalo jimo kukwata kutangi malo jimo kunyungurukira muko abudamani mungondo mushima ninja bishi nino bishi chisaluka chenako kalasa kakenako muko abuvivivra mukalasa diuye mukalasa uheta mushindu kampani okuvivre muko abuye mukalasa uheta mushindu kampani okuvivre muko abuye mu commerciant pije lelu muntu mujibloke uji mubloke muditunga chikwabo kwani mushindo kuingana shi mudi baditunga to menzi nkwambileni nzabi jini capacité chiriba kanga ndeka chiriba kanga mbimenga meji sambe kimba chikutikanga to juli kimba chikutikanga to wa mutu tachika shinzambi dusanka wa mwela kangu ni nzambi chikubenesha jinda jalelu njenga mwana to abanu wa bakashi kuchokuto Alléluia. Quand j'enverrai la peste parmi mon peuple, qui parmi les ennemis mon peuple, hangatu machuhu, muchisamba chani, mubana bani, zambi wani, qui kudi bantu bachana nato, mubende ye muinam, malo achimokula, me benda badi bachimuna. Victoire en tout est. Avec Dieu tout est possible. Avec Dieu tout est possible. Rien n'est impossible à Dieu. Moi, je vais shiki la menje, je vais shiki. Je vais choka kana. Je vais tutu fa malaba. Tutu jense de bibi. Njin kwa mbele jiba shiri koko. Kujense de bibi to. Kujense de bibi to. Mais to kubinu bi hashke banzambi. Baba njin kusambi jela jidu neji. Njin kulombe na nzambi. Njin kuto vaccin spirituel. Njin kuto chitampi cha. Njin kuto vaccin spirituel. Ou dit Jésus-Christ. Mucha makano wa Yesu. Bana betu bana. Verset 14 doit nous. Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie. Alléluia. Alléluia. Yikala chisamba chani. Chichibikila jina jani. Chijiwekesh. Kodi chilumu cha kubanda makaya. Ngudi chilumu cha kudiwekesha kumaka sanzambi. Tetu bodi wekesha kumaka sanzambi. Ujua mwenye mchikondo chikumbana natu bandishi. Tuweke kumaka sanzambi. Peut-être waka ni mweza mpekatu. Peut-être waka ni mweza bwala bupi. Budi waka katu ene bamanyetu. Matunga ni matunga. Lelu. Mbalo cha mweka. Chisha anzambi chimwaka na muo. Lelu tutu mwana mariage. Alibanto beneshe mulu mwana mukashi ni mukashi. Mais ça fait honte. Mbashini tu la nature ou nzambi mbienzela. Hikala ma conséquence moko ba péché. Mais nzambi domini hikala tisamba chichibikila jene chochi di wekesh. En condition. Wa nzambi kimeke fléau. Bon nzambi kimeke lutatu. Bon nzambi kimeke mal mokole. Udom bikala tisamba chanyi mem. Chichibikila jene chanyi. Chidi wekesha. Tuweka kushanda cha nzambi. Mumbalo tuditwenza tuweka. Mujimanyeje tutuweka. Tushila nzambi mwaba kumpala. Tushila nzambi mwaba kumpala. Tuweka te tushimine. Tushila nzambi mwaba kumpala. Chijobe tuweka kuchanda chende. Chitu chibichi. Chini nzambi wakula. Alléluia. Alléluia. Prie. Oh. Si mon peuple sur qui mon nom est invoqué, s'humilie. 2. Prie. Disambila nchingoma chinena. Disambila jijini bukole. Ujuma kula nzambi. Disambila jijini bukole. Disambila nchingoma chineni. Hikala chisamba chibikila chine chanyi. Chidiwekesh. Chintu chibiji. Chintendelela. Chitendelela. Chintu chisatu. Chikabampala wanyi. Eshek mafas. Hadi chisamba chiweka. Chitendelela nzambi. Chikabampala wa nzambi. Hallelujah. Nzambi juambanu. Hadi tukabampala wenda. Hadi tukabubwikala ni bwenda. Nisanga ni Moise. Havu Moise mubwikala ni bwa nzambi. Biblia juambani. Mpala wenda wakaju kenka. Mpala wenda wakaju kenka. Ni bene Israel. Bene bakali bachini bakutana mpala wa Moise. Parce que vous mpala ni nzambi. Nzambi kakwena muntu mvu ngakula ninde mpala hampala to. Mumu ngakula ni Moise. Nzambi ngakula ninde mpala hampala. Bije jomani hanu ahweka. Hanu akeba mpala wanyi. Biji bya mushinga. Tukabake bampala ya bantu. Bendele kuji bantu. Benze ma demande. Batendelele balomba bantu. Bakugwila bantu. Me mu bantu difushibo da buntu.
Mubantu njedi bodi amai kumakasa. Bana betu bananga. Tuyemena mukalengo muhela. Udi wambeni hanu ankep, hanu wek, hanu antendelela. Ngabele mwane tobele mwana bakajini. Desabe jindi bukole. Je retiré ni kumuko na kayeba. Babiji basatu bandai kumuko na sambila. Bola mushamba one nusambile. Bolboa. Tujini occasion wakubikila nzambi. Uvuye mukalasi kwene mwito bitango wakuye mukalasi to. Uvuye kumuji mukampani kwa mwito mushindo kuuye to. Me chikondo nchikuheshibwa, nchikondo chimpe bikole. Chiri matu konsu kubinachi to. Nzambi angatabutumbi. Wabwa, nashanga anda ya mala mikangika. Bamuji nganda mikangika kufunishu kwene occasion ko bikunganda to. Occasion mukweshibwa kudi nzambi. Nzambi kitoze malu kumpuka kukato frère. Masa nzambi kenozo malu kumpuka kukato. Mwabu chao. Hadi nzambi mukukanjikira kujachi kunganda to. Mumayimbo achinganya. Mumayi chikondi muchibu choche chani 30 jours wewe ukebe mpala wanzambi wakulimweba muchimo muomo kuyinganika bihanyima to nzambi katoze bwala kumpuka vuka to frère mashi muji undonda ukritike wameni chiliba ishanche to ni ngomini nzambi jineba jishinga hweka tuluka hakabalu hweka mabuji mubandao hweka keba mpala wanzambi utendelela nzambi Yesu wanyem ukeba mpala wanzambi udombeni. S'il se détourne de ses mauvaises voies, hawela nyima kumalu mabi. Hawumbuka kumalu mabi. Hawela nyima kumalu mabi. Uduamba malu anaye mbwa bwina. Bwa kumpala. Chisamba chibigila jina chai. Chochi diwekesha. Chintendelela. Chikeba mpala wany. Chikoma nyima kumalu mabi. C'est ça le problème. Elle nyima kumalu mabi. Komanyi makumalu mabi. Tagila Yesu kumuchimu chamakana. Bana isalele bakachini. Bakatangile bo nyoka ya tusumi. Mais ka solution havu muntu tangile nyoka kavunu luhando tu. Kaje wakatangile nyoka kumuchimu chama. Uvu bela kulu kuli Moïse. Kavu foto. Uvu shalane moyi. Mais te tukulelwewo. Katoni nyoka tuma kwambula. Kuteka ko bikulu to. Tuyiba mayi muntu muhel. Wakanta malédiction yetu wakanta muchimu chamakana kubanda unji ameni bakamula makuri mission 6 bakato jifu mu muluba chilwende machine mayi yakahweka oh Seigneur toi sakije mukalanga Yesu bwa muchimu munena wakenze ku muchimu chamakana uri wambeni hadi chizamba chele nyima kumalu mabi si se détourne de ses mauvaises voies je l'exaucerai des ciels. Je lui pardonnerai son péché. Vraiment, bana betu bananga. Nzambi mufre occasion muimpa. Mukweshe chikondo chimpa. Chani haji utonda mpekatu. Uele nyima kumalu mapi. Muchikondo echi. Usemene kumpana kwa nzambi. Muchikondo echi. Utendelela nzambi. Muchikondo echi. Ukoma nyima kumpekatu. Ngale kechi mpekatu. Mukalenga Yesu ngale kechi mpekatu. Chani musokufu mulibantu bosu bafoto. Meme njimu injele juulu. Njimwenjana lefuma njimwenjele jimweka jebo ya motutu mema cha kufubu bantu bonsu to mema na shechu uchituta njinge babe mpala wanzani na shimuchu huwemu nzambi jimu njinga bantu ni muchu huwemu nzambi jimu bonzambi kaimomu to kakuvu muntu handa to kadibu mu nzambi mubwalwemu njinga bani muchi ndeji fleo ya RDC uju imana mu professor uju imana mu monde mushibo uju imana bili bichila menji Bichila menji. Problème yeyo. Lekele malu mapi. Lekele mpekatu. Lekele kushebe yangana. Lekele kuhaka manga bo kushebe yangana. Wate gibara kumanga. Bo piuma. Weji malu mashishirana. Mais conséquence mpekatu. Mpekatu di shebe ya. Mpekatu kai tunulu sato. Jamulu tunulu sato. Mais tunu muchani. Ele nyima kuli malu mapi. Useme kujinzambi. Verset 15. Oh, verset 14. Je lui pardonnerai son péché. J'ai pardonné son péché. Et je guérirai son pays. Alléluia. RDC ou du guéri. RDC ou du guéri. RDC ou du guéri. Ou du mais j'ai guéri son pays. Qui est un individu, qui est l'église, qui est communauté, mais pays. Vous me dites RDC. Hallelujah. Njinga bila nzambi mujinde muni.
chihuhwechi chili chimana. Hechanzami confiance. Hechanzami confiance. Ukadi moye mena bantu. Ni mwana hospital bantu bafwa. Wamile mungani enza mushindo osu muntu handa. Muntu ogini mamule change wa famille. Muntu ogini bukola bukeshi wa famille mushima. Muntu ogini makande tu onsu bemena. Enza mushindo osu docteur. Muntu okafuto. Mais muntu fwa. Wakome ni makutaka to sungile to. Na she diplôme ke ndi sungile to. Titre ke no sungile to. Mais udi sungile nzambi. Banu mane bakashi njino wamile mujinde muni. Udi sungile nzambi. Kakwena muntu bokusungile to. Alléluia. Alléluia. Je guérirai son pays. Oh. Pays unji wa RDC. Jitunga jilengele jizambi mumpesha. Jitunga jini mabanji. Jitunga jini bantu bamushinga mukole. Jitunga jini tuno fumwa jitunga mushila nkwasa. RDC. RDC. Oui, RDC buka bui bui Yesu to. RDC ka fuko okuto. Bamwa kala bamwa fase to mukarte. Mais boi Yesu RDC duko. Mwana to abali mwana to bakashi. Jinde jalelo. Uzo tu sambila ko neba. Sambila ko neba. Verset 15 du Mungu. Mes yeux seront ouverts désormais. Et mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Verset 15. 2 Chroniques chapitre 7, verset 12 à 15. Mes yeux seront ouverts désormais. Et mes oreilles attentives, mes oreilles seront attentives à la prière faite en ces lieux. Teka chanza cha bahachachi katataka. Tubasukubikila julu. Ana betu. Basukubikila julu. Janda mwenye bakaje na kula to. Udije besheni chene mwe muchisalu ninje bishi. Mishinga inje ndakaine kumpala to. Bukola bwachuhu. Mvumu lwendu mbaka ngandeka cha mshindo kunyana muri tunga janto. Menje ngwabile muchinde muni. Teka chanza cha bahachachi. Tubasukula maneba nzambi. Tubasukubikila neba nzambi. Hani ngakula. Nishe mwane tobalma Odo El Wanga mu Paris mundo mwachane chansam. Prophète Kalo mu Belgique mundo mwachane chansam. Willy Pondo ni famille mushima. Mu Allemagne mundo mwachane chansam. Bon mo mu Djibou chande chansam chikalabo. Zambie eu king wabo foto mu chini moyi. Kikai mu jindechi. Udi mu situation compliquée. Mu jindeja lelo. Bandi tega chande cheba church. Tubasokolo mbanzam. Loji mu quarantaine. Bakwela me occasion udi muntu leo ndoko chisanji mobu cha chanza chanza michineba ninkulombela nsami nufile témoignage nitufile numero yetu kwinsheko nzambi wa muchulu njimwe bunene bwepa njimwe bimani shilu byepa wakamba ni ndaku njinkuvuisha mu apostol njinkuvuisha mu prophète wabisambia bend mujinda jalelo njingamene chanda cheba chibaleng Yosufu sama ukavu konervisi mu visiter mu bulal bwa di sama pincheo londo hulubwele Seigneur oh nzambi nishe mukulu bafoka songa mu France mundo mo chanda cheba chimuleng mu jindeji bana boss ba chandeje mo buju basangi jibwa bajiba kumilimu ya pianza chanda cheba chibashindikije ba protéger ba lui la vita yonso mukalenga Yesu Busambi bwebo bokwatsa Seigneur. Njingabile muntu jindechi. Na shomulenga ku television, na shomulenga ku telephone weba. Na shomulenga ku ordi weba. Uji mukachi maji tulondela. Kime mujini bwalo. Me chanda chanzam kinchi bokulenga buja out. Mo buja chanda chanzam chichikulenga. Njintu maji. Mubugo akashi bumpeshi. Mwene église yomani ningi baka église wany. Bibi bya mo bofwa. Kabi akweze l'église boltu. Bon comme esprit de mort. Quand nous comparons dominer l'église to. Muji ndechi. Makola onsa masam. Ninga tuleji. Mujine na Yesu. Amulochi mwanyi. Hatuka mujine na Yesu. Oh, toa sakijini. Toa sakijini mwezeshu wa malo. Toa sakijini nzambi munene. Ngamani mibunda yeba. Mwanga balondo munene. Hikala kuji virus. Me mibunda ya Yesu. Minena. Mibunda ya Yesu. Iji ondoha. Mibunda ya Yesu. Iji sulula. Mibunda ya Yesu. Qui anti-coronavirus. Pourquoi pas comme moi ça me fait moi du tout. Président Félix Tshilombo.
muntu wa muchima munena njinga mwene mujimu wa nzambi nzambi wa muchulu amulama nzambi amushijile luselu wa nzambi lukala hayeye yonso mulongolele chingoma chifunga mujene ta Yesu. Jama wesha muteba nzambi amulama amweshe lunga inimenshi nzambi amwasiste mumfite minene mujimu